sanak sangkan, 11, 12 tu. Kalau iyo, paling banyak 470. Baik, terima kasih buat Eca. Tepuk tangan mana buat Eca? Wah, luar biasa sekali ya. Luar biasa. Ini next generation ya, Bu. Ah, itu sanak. Bisa diperbaiki lagi, nanti kalau ada kesalahan. Dan baik, Ibu, yang berbahagia juga semua. Untuk selanjutnya, kami hadirkan kembali di sini bersama Astro dari Bali Musik. Kita bagi bersama Randy Mawar. Ya, kita persilakan. Yang dikenal dengan Ibu Bisu. Lupo sanak ya. Ande. Lah tahu urang siko ni Jipeh siko namonyo. Peres, nyo Peres lah. Alah tahu. Alun. Alun ada. Kan di Jipeh ko lah viral tu, di Jipeh namonyo Jipeh. Ah, DJ. Kita DJ yang di Jipeh. Iyo. Iko barek, isi ko Jipeh. Iko ado pato ke dalam pak dah. Buek dongkrak ni Cipeh, barek bana atas ni. Nah. Apo lagu, ah? Lipeh kami duo, Yang. Ni Cipeh lipeh lo, awak lipeh lo, kau laki-laki awak lipeh ni Cipeh. Nah, ada nak. Ni Cipeh lagu baduo atau surang? Sibuk kau. Ah, surang. Baduo. Nah, ni cari apo? Ma iko di Cipeh? Biar. Cek, cek. Kopi satangah cewek, cek, cek. Alah tibo kopi dah? Alah, Mama? Oh, alah. Tu teh, dah. Oh, gitu, ah. Apo? Bah, ande, ditutuiknyo. Apo lagu udah, MC? Apo ni, Cipeh? Lagu Minang apo? Lagu Minang awak dulu. Mana lagu Minang lain baru nama yo? Nama Minang, Minang. Apo lagunyo? Apo? Apo? Apo dah? Itu kapalo jorok tu. Apo dah? Apo dah? Ketua pemuda apo? Apo Ketua pemuda jo jorok. Oh, malunyo, ha. Tajun ka tangah aia inyo. Iyo, tajun ka tangah aia. Nah, baik, ini satu tembang duet bersama TKI. Tenaga Kerja Indonesia. Ndak, tukang imbau. Tukang imbau. TKP. Apo tu? Tukang panjeh. TKW. Apo tu? Ndak tahu awak. Ndak tahu, ya, udah. Ya, baik, kali ini satu tembang duet Minang dulu tu, Kanda. Iya. Satu tembang cukup lama, Uda Helmi, oh, pengalaman dia. Yang cukup baru untuk kita semua di sini yang baru dengar. Satu tembang, Andam. Andam Sarasah. Apo tu? Andam Sarasah tu apo arti tu, Da? Hah? Capek lah muak dekem. Ambiak rel dah. Hah. Di mana, Ray? Nah, tadi, masa tahu, kan? Oh, di F. Di F D K. Nyo jo MC Maha, kau tahu, kan? Biasa, biasa lah, awak dari WKC biasa. Nada. Nada. Dari WKC biasa. WC. Ya, ada nada di WC? Ada lah. Monggo judulnya. Iya. Satu tembang Andam Sarasah. Andam Sarasah, pautan hati. Uda kanduang di denai. Apo ni, Cipeh? Ai, ai, pandai Cipeh lagi. Pandai, cubo. Suaro bunyi bade-bade batuang. Dah bahan dah ni. Suaro kami bunyi bade-bade batuang. Di aia tajam, andam bagaduah, bakukuih-kukuih, diulah cindai. Andam iyo lamo, mamikek hati denai, kini tibo masonyo. Kasiah dimulai. Marilah kito samo bajanji, janji sahiduik yo samati. Musi. Asik. Awak geser masih macam kalau dah nampak dah. Dan masih kita hadirkan di sini bersama Medi Musik, Uni Ciplek. Dan juga BL. Tahu, tahu sudah BL. Ah, tu. Bujang Lapuak. Woi. Alun lagi apa lagi ni, alun. Itu lagi kedua, aduh, dia ni tolonglah jodoh. Bujang Lapuak lah. Alun laki-lakinya lah. Sini nak mangakabari. Saya pikir lah. Sia bana nan nona cari? Siapo namo? Kok lai buliah BL batanyo? Iya, BL. Siapo namo? Kok lai buliah ambo batanyo? Caliak di BL sia ambo. Iyo, di Cipeh, kan? Bisa dipakai ambo si nona, ambo ragukan anak raneko, pakaikan sajo dedek rohani. Ambo ragukan anak raneko, pakaikan sajo untuak induak biso. Ah, biso ruponyo, ah. Biso, biso. Ondeh ma, ambo ka kicuah dibueknyo, inyo urang awak disangko Cino. Uda lai batanyo, salah sangko itu biaso. Gara-gara salah manyangko, pandang patamo manjadi cinto. Biaran awak, biaran bendo, ati lah kanai ka baa juo. Biaran awak, biaran bendo, ati lah kanai ka baa juo. Tahu dah itu? Satu. Ambo ni hitam. Ah, hitam, ah. Hitam. Ah, hitam, boleh. Bajunya hitam. Si Nona mangata mari, sia bana nan Ni Cipeh cari. Cari BL, cari. Siapo namo, kok lai buliah BL batanyo. Iya, Nona Bapak. Cek, Mici. Cek, cek. Kopi angek satangah cerek, cek. Pakai kue ketek-ketek, cek. Kok tarang alun itu rumah. Kalau ndak mangarati, baa lai. Udah ikan takantuak sakali lah minum kopi. Takantuak dah lah. Ndak, cek. Oh, ndak takantuak, cek. Ambo ndak takantuak. Iyo, cek. Cek, cek. Apo lai, cek? Kopi satangah cerek. Ikan bali ke TKI. Iyo, cek. Baik. Bapak Ibu para undangan juga tuan rumah, tuan bang yang kami latarkan di sini bersama Rini Mawar atau dikenal dengan Ili Duak Biso atau Ni Cipek. Dan juga sini bersama Habib Bramantio, ya. Dan selanjutnya masih kita hadirkan di sini bersama sebelum dari kami, sebelum kita hadirkan nanti ada tembang-tembang permintaan.